Și alem de sort în meniu. Și uite, deci, pe cum zăstăr, jenevic, sunt la noi, ne-a care e mams. Uite, în mod tan, cum ni se șahar și vei lua din mucun, bracul oia cu care e mams. Al și nu de nivic server ne plăi de ser, brac, și e retivilinie. Pastor, ca să se răzbală, vă spune să o digă mălui. Tocta. Осылай жазасыр. Точка қойсыр. Фундисыр. Міне. Осылай жазасыр. Ой. Сервердің аты жазасыр. Не деп қойсаңыздар, өздеріңіз. Өз қойып қойсаңыздар да болады. Сұрақтан тиіміз қазір шығу керек. Бірақта кіре береміз. Оға не шықты. Кіреміз, кіре береміз дегенде шықты. Оғым несе осы модтан лагайт етіп кетеді. Осыр, біз жылға сұратым боламыз. Бидвард. Атом бил по площади для пилота. И это сэр. Вот это сэр. Айтты мэна. Кишкене логотит кетті. Осы мотор логотит кетті айтты мэн. Міне мен қазір мынандай өзгеше. Мына картау. Вибрат набор дейді. Енді мен мынандай әртүрлі достар. Әрі тек екі адам ғана. Көбі жоқ, үш адам дейді. Мына үшеуміз ғой достар. Мына карта. Қанда десей. Шығы жоқ дейттік. Игрода үш ойыншы бар деген сөз ойында. И достыр. Сонда да уақыт кете беру керек. Әне сразу да. Тағы да 5 адам болды. Ойбай. Не! А, дұрсыр. Шын жақсы оймасын айынды жатыр. Кәзір наладың бәрі көкке қосылса, мен дұрсыр сразу көкке қосылам. На, 14 деген, на, азик қайнеуат, сонда елам. Егер азик дегенер аны түгелі көк болып жатса, мені көк болады. Бірақ, жүзетіп қаланып таңда керек. Мене таңдадым менде достыр, бірақ та қызылдар көп болып жатыр. Жоқ. Аз ғана көп болып деп жатыр бізде. Көдейт достыр. Мен қазақпын ғой. Көбі қызыл болады достыр. Ламды. Алтадан бізде. Кішкене нормально, бірақ біз алтадан болса да жеңіп кетіп жүр қалымнан бері. Үстеріні жоғарда да береді дегізден жерде де. Өйбей, текір алмай жатыр қой. Жоғарда да мен жерде де беріп жатыр. Міне материалымыз толып кетті. Ох. Вот это. Я шушан даже. Вот он жолын жолып тастап. Ай, андай көші. Жетерені сұқына бұрынғысы мен түрекпін достар.
Достар, мен бірінші бөлімнің қалжы, мен садақыда лук дейді. 250 материалдықтан олай ғанаған жеткізіп тұрғанша, ғана біз бауыда немесе, біз немесе басқа. Мә, қалша қойын ба? Әй, кімнің қалшы мынау? Сол лақтырып тастапты ғой. Керек емес маған. Басқа біреу алып қойды. Достар, қазір бізде 250-ге жет. Оу, бля. Лақтырып кеттім мен алдына. Атып жатты достар. Егер сіздерінде модтан осындай текстурадан осындай алып алсаңыздар, сіздерде де мылтық сияқты болады. Мен достар, біз келесі өзіменге өшіп кетейін деп жатырмыз ғой. 750 болып. Мә, біздің оны да 5-ау болып қалды. Жақсы достар оны. Оған ештеңе етпейді. 250-тікін алып алайық қазір біз 250-тің садағын. Бірден материал жинек. Мына да 400-ге сосын. Анағыда енді. Лағай дейді отқанды достарын назад болыпты алып, қойып қойуға олады жерге. Сөйзеді. Чейтер деп ойлайды. Назад блок деген тек лагайт болғанын кезде алынады. Сырт назад блок деген ана осы бедуэрсін ішінде ойнайды латын ғо. Шығатын блок қо бәрінен шығып кетеді. Достар, мен мынау асып кеттік, қазір жақсы маңға дейін жеткізек сосын бөлең оғал болайық. Достар, бірақ мен қазір маңға дейін жеткізіп шыдай алмай жатсам, оқты ала безім, егер шытасам, алмай тұра-тұрамын. Достар, сүйе мұяну. Оғазик мен қамандым да. Олда орыс істеген ойдамын. Достар, мене. Қызыл үйгіректі өлтіріп тұрсып, бізгі жинпе түсетте ойдамын. Ой, біз кесіндіре береді осы. Өте-төк. Сыр, ой. Дейлерге де кен маушет. Дейлерге. Қызылдар жаңа пырғылар болып тұр достар ол. Қазір мен олды сол қызыл қабардаға қосылам. Бәрі көк боп көтпесе достар. Өн жерден бейді көп өтін. Оларды бейді жерді көп өтін жерді бар. Кім көк, кім қызыл өтін көп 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 өтсен, мен де көп көп өтін. Жақ, мен қызыл болып адам. Мені көбіне қызыл болып жатыр көріп отқандарыңызды. Сөз жағасыңыз. Сөз қалтан жерге. Сөз енді видеоыз қысқа ұлтын өтен жағыз деп түрмен. Құңғыз екінші видеоыз қайыз видеоға еқтаймен. Жетел, сау бол, пока. Пока, жетел. Пока, қорсызамыз.
No, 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 no